Sealt sõltumata sellest, kas pooldavad eurol üleminekut või mitte, kommenteeris tulemusi Faktumentaarik uuringujuht Kalev Peiti. Tallinna veepuhastusjaamas töötajad, kuna ettevõtte laboris süttis tundmatu metall. Kui Eesti päästekeskuse pressiesindaja viibinud Türgi aktivistide Iisraeli eriüksuse vastasseisust. Netanyahu on esimene kolmes kõrgest ametnikus, kes sel nädalal annavad vandal tunnistusi seoses 31. mai vahejuhtumiga, mille hukkus 9 türklasest. Kõlm, kohati sajab hoovihma, võib tulla äikest. Puhvaldavalt edelad. Renessants kutsub. Neljapäeval 12. augustil kell 21 Tallinna Jaanikiri. Kontserdil 15. augustil Kadrioru lossi lilleaias esitavad ammuseid armastatud lugusid Nermi Hanson ja Zambel Vikerviis. Erikülaline on Novella Hanson. Kohtumiseni kaunis lilleaias. Seejärel kell 19. avame külalistuudia ja 20.30 piibel kaanest kaaneni. Kell 21. jätkame piibliteksti ja kommentaariga ja Heli Metsala on mikrofoni ees. Seejärel muusikat, teateid, saatekava tutvustus kolmapäevaks ja kell 21.50 teeme ka kokkuvõtte päeva uudiste näol. Kell 22. jätkame raamatutunniga.